ngifuna unakhela lento uyibone ke ngoku uyithathuzise kuwe and ityala elilapha emona kule charge sheet ke blasphemy nayibona mos blasphemy ngabantu bemodel bambalwa abantu abadala kuma bambalwa abantu abaholo ndimo ngabantu bemodel C kodwa impa lento ayababeka ndawo ayawuna muntu babili inti yaske yathi isiprofeto sathethwa ngokusabuwa ke Amose yaboma 53:7 athi wakhandaniswa hakopha kodwa uba akawufula wasula no wathula njengemvana njalo kakonyana phambili kwabaxheli abahlabi bayo njengegusha esidenge esimumu phambi kwabaxheli phela abakuthi bayo akawuvula hawubula batsho mos abantu bexesha awuzunga ithethi athi abantu bexesha ka ujikela kwakhapha uyayitsho uyiqale ufaka nebengakhange abakenyele tsenendilisi haleluya man ngoko njalo kwenzeka lonto wathi ahentwe naxa sisuka kule nkundla lehatluwana ukuthi bamse kuPilato bamisa uPilato batshintsha statement bathi lo bali ufaka umoya ombi ukenyamo yomobe ba ikhafu ya Kesari iskapata yatshintsha charge sheet bathi ngoku bari jwale kodwa impa sengitshintshile njalo seshintshile njalo Pilato uthi andiboni kahle akibona umlato umuthuli athawuva awuqondwe ngathi ithetha ngengane ibuya kaGalili aqonda ukhona uHeroda uthi amse uHeroda uPilato Heroda unomdlako ngibone lo Yesu ngibone ngale lobona imimangaliso ubona amehlo halela ubona imimangaliso kaThixo ayambi ngalo hlobo ayambi ngalo haleluya halela ubona imimangaliso ubona amehlo kodwa Yesu hawu yayazi uYesu impendulo yakhe xa uthi nawe urelwe utsho nawe lwena utsho wabuya wabona uHeroda akamphindisele uPilato yatshintsha manje charge sheet yatshintsha charge sheet hapha ngokumkani wamaJuda yathemba intoba yathemba hore banixelela abashumayeli bakhathazile lento ababhali abafarisi bathi awukwazi kumkani ubhala ukuthi yona hore ena kumkani murena wabaJuda kodwa impendulo yakho uthwele imbhaleyo haleluya ifake ngoku untwayelwana bendibakhe oba ubishop babontate bishop oba ubontate Archibaka besathi xa singena kuletala harikena athi hey sasuka kwaPilato vaya dolorosa utombhali uri mngoli hora siyaya utlotshekara hawuma katsila yeya sefapano senziwa yonke ntona yohle abodwa ka diphadi uri mngoli wa rona esiphathisena esekenze masabo esekenze masenge esekenze haleluya ehweso tsohore sesithuwelenya utlwele na haleluya yenzeka yenza halatsi lemona thathiswa nezinto wabathwa nezinto zakhe sesenza haye ufakwa nezidefo abengaziqondi asawubishaba samele soyamuntu uba sister hore haleluya kodwa umba ufika phezulu ufihla ukuthi masifapa zaniyeka awukhona yona nto ngikhalela nthweke ikhalela bani goduka haleluya niyazi into banzebe hore ake nithi kule akelele nguyena kule ipasika uyena pasika ihamba nini uqo letsamana nalamelwane
le makhelwane Yawazi umthetho omkhulu wa uthini tseba kaYesu? molao o moholo wa Jesu o reng Uthi thanda abanye rata wa heno